Salam, Horas, selamat hari Minggu ma dihamu damang do dainang suang ni naposo bulung nama dohoti parmingguan di Arianon. Ada orang sota mulai marhadaulaton marsaor do debata tapak kematik kisah lahu martangyang di bagasar rohat tabe martangyang mahita. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita. Somon
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumu palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Martua ma akan nama uas male mida hati goran, ai pabosuron nado nasida. Martua ma akan ayas todi, ai idaun nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Upangi dohami tuho, saelehom matuhami todi ni hasit tongan doho dame. Asa takas hubotohami nasa lomoni roham. Jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata, mari demahita. Tangio kamu mapatit ini bata di mingguta sadarion ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo audo Jahoba de batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahenomu de batam. Dia do lapatan nii odo ikonu biar rohata jala humolong jala upos mina de bata asamida nasana adong. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tupatik mi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita.
Patopotima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhitesia tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang siapa kateon nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo ona uhum hami alani dosa nami alai nata sosol bagi duhami nuang alani asi maroham dihami ale debata nami. Badengga basa jala parasi roha doho alani anak aholongani roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami salhutna jala suruh mato di parbadia tu roha nami be asa terbaik kami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tuanguluan na sora sudah na pinar bagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga taringo tu hasesan di dosa. Aidang adong ibarni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan gabe pitor binahen ni basa-basa marahiti sian asini rohana inorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon ni bundarna hasangapo ma di debata na digijam. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Tatangi homa hatani debata turpu epistel di minggutta sadarion ima natar surat di parjamita sada mamuka maisian ayat 12 saat rodi ayat 14 tajahama secara responsoria anno di ayat 14 rak mahita au parjamitai bangkit Raja Najolo gumombom Israel di Jerusalem. Nunga huida salhut jadi-jadian akan terjadi di Asia Manon gabe idama salhut nai nalau salpudo jala pangeahion di alogo sabingdoi ido sahakna martua do akan atumangion hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tabuji tuhata marede mahita.
tidak koma hapor siautai, sona tidak ni tidak kon dongata sa hapor siaut di sadok portibion, rakma hita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ino ama parkuku naswa dosa, na mo palangi dohokan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ini debata Jehovah nasa sadai, iman itu di si Maria, naga tiga sianto di Bapadia, adoran sohabu. Hidup Tuhaka, na umam na benih di pangkuman di Silatus, nama tekar pada beribadah di hal pinasilan, na buat gubernur dung di kanan, namun mangulu di atas patulugo, nama naik surga, laut turut siang beribadah yang berubah, amanai parkuku naswa kudusani, disima ibadah baik mamulak suku tutanon, mamumi hal mamulu roh namate. Au posea ditol di Bapadia, jalan dong sada uria nabadia, uria atau mengalah Kristen akan nabadia, doh pihak sesani dosa, doh pihak lain nama doh, mulak mamulu suku daging nihal nama mate, doh pihak dua nasora saudara. Amin. Tabegema ede pujian sian kor punguan naposo bulung.
to die, I scarce can take it in. Then on the cross, my burden gladly bearing, He bled and died to take away my sin. When Christ shall come, we shall convert the nation and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, the great Thou art. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! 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 Tabegi matiting di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita damang dainang dohot disude yana koname na posobulung. Tikting namasa dohot si pamasaun ni Huriata Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Sada Romawi Pakobasion. Sada titik sada goarne Minggu sadarion Minggu papituhon dung Trinitatis. Topik Minggu gabejolma nai baru di bagasan Kristus. Sada titik 2 tikting na naeng marbagas. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Julius Saputra Munte, anak ni Amata Wilson Munte nahinan, tubuh ni Inata Nurmala Silalahi nahinan, ruas ni HKBP Kramat Jati, sianwek rambutan sada dohot oroana, langsina boru nainggolan, boru ni Amata Nurdin nainggolan nahinan, tubuh ni Inata Nurlin boru pakpahan, ruas ni GKPI Jemaat Pasurnatolu Sada, Resort Gultom, Kecamatan Pangaribuan, Kabupaten Tapanuli Utara. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 16 Agustus 2025, pukul siawip di HKBP Kramat Jati. Di pasu-pasu tuhat tama sakap parsaripeon nasidai. Sada titik tolu, ruas na berulang tahun na papitu puluh tahun. Sada, di hari Kamis 31 Juli 2025 Inata Hotma Berida Boru Tambun Opu Moses Boru Nunga Gonop Marumur 70 tahun Sian Uek Rambutan 2 Pasahaton ni Huriatado ulos tunasida dung siduk tikting di parmingguon pukul 10.30 WIB. 2. Di hari Sabtu 2 Agustus 2025 Amata Ludin Nadeak Gonop Marumur 70 tahun Sian Uek Rambutan 2. Hobartu pangidoan keluarga dang pola majalo ulo sian huria. Tatangyakon mana sida
asa dilehon hahipason dohot gajang ni umur. 2 Romawi, Dewan Koinonia. 2.1 Seksi Lansia. Mamuka hari Kamis 21 Juli 2025, sahat Minggu 3 Agustus 2025, sadarion borhat do punguan lansia ni huriata patupahon wisata rohani tu Kota Malang, Jawa Timur. Laos marminggu donasida di HKBP Malang Kota na diuluhon ni Pendeta Dr. Martongo Sitinjak. Tatangnya konma lansia ni huriata dina lau borhat dohot dina lau mulak tu Jakarta di bagasan hahipason. 3 Romawi nama ragam. 3.1 Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas napayason dohot patupahon bunga altar langgatan tu hari Minggu 10 Agustus 2025 ima sian wek 3 Mei. 3.2 Pensiun Sintua. Hobar tu aturan dan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat bab 9 pasal 43.6.6 pensiun masintua molonunga gonop marumur 55 tahun. Di hari Minggu 10 Agustus 2025 nanaengro gonopma marumur 55 tahun amata sintua haposan marbun. Patu paun ni huriata do paborhaton pensiun situa tu amata sintua haposan marbun di hari Minggu 10 Agustus 2025 di parmingguon pukul 10.30 WIB. Tanda lasni rohata di pakobasion nasida nasalilingon patu paun ni huriata do papungu pelean tujolo di bagasan amplop na di parade ni huriata di parmingguon pukul 6 WIB pukul 6 WIB pukul 10.30 WIB dohot 10.7 WIB. 3.3 Sumbangan Stenbook. Di jalo huriata do sian sahalak naposo Michael Sitorus sian wek rambutan 2 berupa 4 unit Stenbook ima nanaeng pakeon di huriata di ruang musik lau pakobasion di tongani huriata mau liatema di pasahat huriata tunasida. 3.4 Rapat huria. Hobar tu hasil rapat di Sermon Parhalado Selasa 22 Juli 2025 patupaon ni huriata do rapot huria khusus lau makatai dohot manotopon sakap ni huriata lau manuhor tano na di jolo gereja Jalan Raya Bogor ex toko zona baja lau pahebakon alaman ni huriata HKBP Kramat Jati. Laos dirapotima pajongjongota panitia lau manuhor tanoi. Ima nanaing dipatupa di hari Sabtu 9 Agustus 2025 diralat di partikiana sian pukul 10 WIB menjadi pukul 15 WIB maringanan di gereja. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion akan nasoni jahahon di tiktingon boy mata jaha di WA grup tabe manang website HKBP Kramat Jati. Shalom, Horas. Tabegema ede pujian sian punguan kor ina hana.
pasahat ulus ulang tahun na papitupuluhon tu inang hotma berida boru tabun manang opu Moses boru. Tujuh lo mawinang. Jadi anggo dina ulang tahun ini ono 70 tahun di hari Kamis 31 Juli 2025 do ulang tahun ini nang ate. Jadi songon program ni Huriata KBP Keramat Jati akan nama ulang tahun 70 Lehonoma Hombartusi di Bagasa Sedarion ulusma di Lehot Tuinang. Andorang so uloso kami poda tolu ayat 10 madok di tangan nasyamu do gajang ni umur jala di hambirang na do hamuraun dohot hamuliaun sailam ditambahi itu hama umur na gajang usidina tima. Tapuji matuhata, mared de mahita, uhud papungu pelian, sadaa do sadabe. Yesus,
Dame ni di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madhita. Horas tajakon mahatani di bata sian surat Apostel Paulus madapoton huria na di Kolose bidu tolu mamukamai sian ayat 5 lalu tu ayat 10 sada songono ma hatana akan nagiginjangido si jalahan atong tadi ko kamuma akan ditanoon parmainanon hahodaron ritingi roha hisap-hisap narwa ro di pangahution ima pardebataon naliban alani akaido lalu rimas ni debata diulaon hamudo akaina julu tagan di bagasani ngulumuna alayang gunuaing boloko kamu masaluhut nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata barang sisian pamangan muna unang masih gabusan hamu ainunga di tanggal hamu jol mana buruki rap dohot akka parulauna jalanunga di solukon hamu nai baruina pinai baru asata daona rupani na tumupa ibana dang mardia imbar disi gorik manang Yahudi namar sunat manang naso marsunat bangso naleban manang bangso naso maju dupe hatoban manang anak mata Kristus hidup tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ima yanggo hatana nang pe targuar ruas nagok ima huria Kolose siuton Kristus do nasida alai tong do maralo situtu parangi nasida tu guar na jinugung nasida alai Apostel Paulus tong paingoton huria Kolose dina mangadopi masa nasa tantangan nasida ikon boy bertahan asa malua nasida sian hapor siauna. Bagaimanapun jemaat Kolose itu yang diperhadapkan dengan dunia yang sesat, pengajaran-pengajaran yang sesat, tetapi huria itu harus ingat mereka sudah sempat percaya kepada Yesus Kristus dan mereka harus bertahan hanya kepada Yesus Kristus Tuhan yang dia sudah yakini, yang dia sudah percayai. Tidak boleh goyang. Tidak boleh surut. Walaupun banyak tantangan yang dihadapi huria jemaat Kolose. Ido ubahen masarikot do surat ni Apostel Paulus pasahaton ni Apostel Paulus tu huria Kolose. Alanunga di hati dakko nasida ima Yesus sibuan si sombaon nasida di parsituto nasida musedo ngoluna namar Tuhan. Alanima manginang huria na henolonga di bagasan Kristus Yesus ikon marsitutu huriai. Ikon konsekuen nasida holan mangului Tuhan Yesus. Suraon adong sian nasida na menggol sian hapor siona di Yesus ala ela ni parpoda haliluon madok naikon hormatan nasida do nang hal gugo ni portibion alani madidok Apostel Paulus di nasida nang ginuruhon nasida ditiki namar guru maka tidak kona porsion na hola Yesus do si sombaon ido si hanguluhonon nasida sarupa ma songon hita nuaingon na manginang
ikon Tuhan Yesus do si hangulu honota. Bagaimanapun banyak tantangan kehidupan kita, jangan kita mau kalah. Kita harus memenangkan Yesus dalam proses kehidupan kita. Ido makana adong ende di buku ende tai ikon Yesus do dongaku. Ikon Yesus do dongaku sahala kuliludo. Rapon Yesus moya monang talumu suinaro. Jadi yang menginang tidak boleh kita bersandar pada pikiran kita sendiri, kekuatan kita sendiri, power kita sendiri. Ketika kita hidup pada saat ini menghadapi tantangan, masalah apapun itu yang bermacam ragam di dunia ini. Sotung dohonol muna. Ima amang paditanami. Na di portivion de hita inna lomos nama raporsiaon. Itu tidak baik bagi umat yang percaya. Tapi lawanlah dengan kekuatan firman Tuhan. Aku ni di parnidani si Apostel Paulus nang penong Kristen nasida huriai saya diula nasida dope ulaon par mainanon na maralu tu patik papitu honi. Ido umbahen di paingon Apostel Paulus. Jadi kita juga menginang bisa saling ingat mengingatkan sesama manusia. Kalau itu sudah dosa kita ingatkan. Unang ulai. Alana mardosa dohanon. Katakan itu. Unang mabiar ho gabisi surang. Nang di humal yang hita. Ima namangumbarhon namangunjar Apostel Paulus manuraton suratna asa marsi hohot nasida makaposi Kristus Tuhani. Dan mungkin mardomu hati urut dohot hagulapon. Mungkin doi amanginang, mungkinkah kehidupan terang bergabung dengan kehidupan kegelapan? Mungkin doi, daung kan? Itu sudah nggak benar itu. Alai portivio do pehita ini tokan mulu borngin lau matu kapi. Alai mulu arian songona martangiang mah, dang mungkin ni. Ang pasti. Ikon dohita gabe hati uron di ha golapon. Jaladang ngolo jolma mangulu di bagasan haulomon. Pasti semua manusia ingin hidup dalam kebenaran, terang menderang. Ido na binoan ni topik tadi minggu sadarion. Gabe jolma nai baru di bagasan Kristus, menjadi manusia baru di dalam Yesus Kristus. Kalau saudara amanginang mau menjadi manusia yang baru, tinggalkan hosom teal elat late hotel. Ikon tanggal homuna dui. Ikon tadi konon muna dui. Ikon bolok komuna dui dau-dau bagas tanggal honon. Karena itu adalah manusia-manusia lama. Kalau kita mau menjadi manusia yang baru, tentunya mari kita kembali kepada terang Yesus Kristus. Alani marhite tupuk sadarion hatani debata paingoton sudah hita jolma tok tongma mangulu di bagasan jolma nai baru. Jala ikon olo hita di paimbaruhon Tuhan Yesus. Marhite toti parbadia, marhite hatana. Jadi sasi tongna padok ni turpukon molo olo dohita gabe jolmanai baru ikon ganuk hari, ganuk bulan, ganuk tahun. Ketika perputaran jarum jam berputar, kita harus siap-siap dan bersedia menjadi manusia baru. Lapatanna
ngulak mahita mingguan. Alai taulau mamusai beraktivitas kita di hari Senin, Sabtu, laus uduk mahita mangulahon hado saon. Manusia yang lama, laksoni, ikon boy do hita. Hari Senin tapain baru. Hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu tapain baru. Hari Minggu rohita muse tu bagas coron. Ingot hamuma ari na pinar badiai. Di na onomarido si ulaun muna nasa si ulaumu. Alai inatong. Khusus untuk hari itu. Untuk hari ini. Hari yang dikuduskan Tuhan. Semua umat yang percaya, semua umat dan bangsa yang mengatakan dirinya percaya, yang mau hidup di dalam kehidupan yang baru, dia harus membuang semua dengki, iri hati, ketidakbaikan, akana ramun ikon tadi konon nadui, ikon bolok konon nadui. Jadi hidup ini adalah sebuah anugerah. Hidup ini adalah anugerah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk jangan waktu. Hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Kalau kita mau menjadi berkat dan terberkati, pakailah hidup ini, pakailah kesempatan ini supaya kita berbuat baik. Jadi ikon bolok kondok tadi, ikon bagas tatangkalhon, ima jolma naburuki. Unang holan tiki Januari 2020 mandon. Nang salku ta naburuki dakolani. Dakolan Januari sindi hono ni tiap tahun daun. So tung salah hita mangalapa titurpukon. Alai setiap jarum jam berputar. Tek, tek, tek. Ingat jantungmu itu harus sehat. Pikiranmu harus sehat. Berpikir. Unang pangumon ni halak buatonmu. Unang hak-hak ni halak buatonmu. Jala ikomar pambahena tuho di ngulum. Dakola tuho di pasat pasu-pasui nanaing tuhoi si tumpu konomui artam daun. Ingat. Tuhan memberi berkat kepada kita supaya kita menjadi berkat dan memberi berkat juga kepada saudara-saudara kita. Ido nama setakas. Ido pengajaran itu Tuhan Yesus. Alani ikon holong do nang tumimbo. Jadi jangan kita sangka, jangan kita salah praduga. Harta yang kita miliki itu milik kita semuanya. Pribadi lepas pribadi, tidak. Tapi harus kita berkat, menjadi berkat. Amin. Itu. Dang nang dohonon na asa gabi dermawan hita di sidaw. Alay otik talian otik. Asa terberkati jala ditangnyakon hita. Go akan namanangnya kon hita lam tu sehat na hita. Lam dau aka parmaraan dohot aka tahi tahina jahat. Ido lapatan ni nguluot sa sitong. Alay segudang duaka na salah mamakai macalo pasu-pasu sian Tuhani. Na ujungna gabi saimar salah-salahan. Salahna songonon.
Ya pindah pengusu di Artaun. Jona mana sen Singapura, sen Amerika, Jerman. Akaya nakonna poparana. Bapak ini udah mau mati nih, datanglah kalian ini. Marbagi harta lakon. Alai dakkaya di suaton hata ni di bata gomos. Dakkaya suaton asa gabi pasu-pasu akaya nakonna pinoparnaon. Ape biasa mahita ona la Batak. Molo perempuan ibana opung nisi majo dengi dapat don satonga ration. Nomor 2 bawa oma pangguaren opung langsung mati. Alai nomor berikutnya ada pola dong dapat. Ujungnya mati mana toras naon. Alai sugu maruhania ka anggina dohot ibotona dan domu pikiran nasida. Supaya kita merubah mindset karakter-karakter yang demikian. Karena itu tidak baik. Nah fikir natorasna do nunga salpunguluna mate ibana naik mana tu surgo ape sukot dang nakot tu surgo alani bah ay songono do ape anakku sudi bah inna cupatano di tanorara ita bangda hinetokan dang tikoson parbagion hinetong cupa gitano narara ita dah hinetong ima hebat ni halak hitaon Batak sai tahajari dona songoni HP hatan itu hatta dang nama ngajari songoni ikon marbagi ala dang buano tai dung mate hita sudi alai imane ni dokna jalahi hamuma na dikijangina carilah perkara yang di atas ido temani sian bibeli jalahi hamuma na dikijangi ido nahu jahanakin parjolo asa tajalahima na dikijangi karena itu matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang di dunia ini karena itu matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi alani tadi kok kamu mah akan di portibion. Ikota tadi kon akan di portibion. Alaita lului mah perkara-perkara na di banu gijang. Bohado asa satu banu gijang. Ahadu si baenota bah ikon gawe pasu-pasu do hapiau. Na ikon tar pasu-pasu do mamasu-masu Tuhan di keluargaku asalam ganjang umur nami. Molo mate pihami langsung naik surga. Konido do kononna. Tatanggalo ma manginang bagas sajol maun nang buruki alani marhaim baru mahita dia ma ngoluon naga besada sian lomo ni rohani di bata imata paim baru ahana soina lomo ni rohani di bata tapadaume ngamalo rahita manirang na jahat dohot na siulahonota. Jadi ahap yang manginang namasa di ngulut tahun tu jolanon posrohatta Tuhan menjagai ahap namasa di nguluon Tuhan ahap namasa idea do anggu markor songoni majaguniamu ahap namasa di nguluon Tuhan menjaga ho terus son atau emak nang mulak bihita komersia cerita jadi amanginang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus ingok ma'aha pe namasa di ngolumu di ngoluta di ngoluku posroham debata makka monakonita dada ala ni hagugota hamalota malua hita sian sudi aka naburuki boy hita mampu menanggalkan naburuki ala ingok ma ala ni wasoni Yesus Kristus Tuhan taido AHP namasai sadarion sogot nang rodi saling lilingna ido mai tikting namasa dohot si nanang si pamasaon jadi porsia mahita
sai jonok do Tuhani dang dau Tuhan jonok do Tuhan alaihi tadu sipata ba dau hon dirita sian Tuhani kepada napo sebulungnya semakin dekat kepada Tuhan, semakinlah bernyanyi sebagai persembahan kepada Tuhan. Biarlah Tuhan memenangkan segala perjalanan kehidupanmu pada masa muda dan pada masa tuanya nanti. Nang diinanami opung Moses buru tambun di son selama ulang tahun mainang salinainang sai pempeng sarmatua mahamu asa Tuhan mak na marguguyuk kamu saluhutna do keluarga nang pinoparmuna ditambahi umur naga jangusi nang hamu saluhutna manami nanami sutung dohonon munan non olah ninang itu dohon ipan di tahun ini non hamu sudi nah satung takas gajang mau umurmuna amin itu anggodang budok konakina lo olah padi tahun do inatokan alani sai tapatudu khoma dingoluta Tuhanido nama ngalehon saluhut asa dipatudu ho Tuhanima capalan nalomak nadinggan di saluhut akana porsia. Yakinkan dirimu, yakinkan diri kita sebagai umat yang percaya kita selalu dimenangkan dan selalu Tuhan menemani kita menanggalkan hal-hal yang buruk, tetapi kita selalu dikuatkan Tuhan menciptakan, membangun dan melakukan hal-hal yang baik. Alani nakin tanggal sia Agustus ma rapot laho pabidakon tanoni huriaon atau pasu-pasu nan leon tuani balik kamu matusi unang pikir kamu sadia di positona nate oma sumbangan nami bahasa siphamu ono do hamu kan roh tu rapot olo do wah gawat don sintua nakikan ngau do ikong gabi pasu-pasu do hamu tu pasu-pasu nan leon tuani dakola tu hamu pasato tu harajau ni di bata ino kan gariau natokinai pindah mungkin do ayo lo do au mensupport dengi apalagi hamu kan nah isona mau terus tinggal kan itu HKBP Keramat Jati. Amin. Iya, jadi posro aku buka dorhata te laho di sudego koni jojo cian huria merapot pa bidakon luas ni alaman ni gerejaon romahamu. Huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus imah hatani di bata tahangulu homma asa sahat ita Tuhan uluan na sora sudah amin martang yang mahita mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami siala asiro tolong niroham do dengan ibasam na setok tong ho Tuhan mandungani mangiring-iring pardalanan ngulu nami siana sugut manugut di bongoti ho hami sian pudu manami jala di paingoto hami asaro tu bagas joromon marsomba tu adupan muna badia Tuhan marhiti daging nang pamatang nami atau mulai tema Tuhan bui hami marpungu di umbason di minggu magodangon pukul 10.30 los manuduti patu poni uriam do pukul 10.07 minggu sore posrohan nami Tuhan sayhoma Tuhan na mangula diaka parhaldom nang akan apusum nanaing para raton hatam di ari nanero Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songoni matahe ruas ni huriam ima Julius saputra munte dohot lang sina boru nenggolan namar sakap neng majelo pasu-pasu parbagason
Sabtu 16 Agustus 2025 pukul sia sai homa tuan lamar panupahi si. Pasu-pasuma pasat nasida asa tungdinggan nasida mangaluga hon rumah tangga nai baru nasida. Suak soni nang ina nami Tuhan. Hotma baerida boru tambun opung Moses boru. Nang gonom umur nasida di hari Kamis na salpu tuluk sada Juli 2005 70 tahun nunga di pasat Uriam. Ima songon program ni Uriam. Pasahaton ulus hami tunasida. Atong ulus ima Tuhan gabe perantaraan parhitian ni parton diomu mangulusi daging nang pamatang ni opung Moses buru. Asa lam sehat nasida lam tambah umur nasida tu jualanon rabdor akka sude pinoparna. Suak songoni nang amanami amang ludin na deyak nagonok umur nasida di Sabtu 2 Agustus na salpu 70 tahun. Tong sian rambutan 2 alai Tuhan mangidu tangiang nasida Tuhan siako sai homa mempergugui mangleon umur na gajang tu udut na Tuhan. Suak songoni ma nang na tua nami akalan sia nang borhat di hari Kamis na salpui ima Tuhan wisata rohani mangibati huriam di HKBP Malang Jawa Timur. Atong marminggu non sida di mingguan jala marsakap neng mulak tu Jakarta musi. Nani ulone amanami pandita Dr. Martongos tinjak pandita resort ni huriamon HKBP Kramat Jati. Atong Tuhan homa mangaramoti mamasu-masu aka supir nang aka kernet nang amanami asa di bagasan las niroha saat nasida rapto aka keluarga na Jakarta. Pado aka parmaran toktong homang len pason. Suak songoni mata hetuan nang marsakap huriam pas ahaton purna bakti tua manami amang sintua haposan marpun ala gonok nama umur nasida di minggu naneng roon 10 Agustus pit 65 tahun pos rohanami Tuhan. Sai homa pasahaton Tuhan marhite naposum asa di bagasan na purna bakti nasida toktong di bagasan na fason jala di bagasan pandunganmu salhut na Tuhan. Yakka yana konami Mikael Sitorus na pasahaton standbook Tuhan atong bukai masudi rohani akan naposum mangihut Tuhan asa boy nasida gabe pasu-pasum tarpasu-pasu jala nasida gabe pasu-pasu di huriam. Atong Tuhan suak songoni nang rapot ni huriam na nisakapan ni parladom di Pakateon di hari Selasa 22 Juli 2005 na salpu nang patupon rapat uria khusus ima Tuhan laho patupahon Pakatayon usaha palebarhon pabidakon bagas jormon dohot halamanna ex toko baja na di jolo di samping siamuni ima hampirang ni gerejaon posohanami Tuhan disalut akanan yontang ni huriam marhite patu jolo ni panitia sai romana sida di hari Sabtu tanggal sia Agustus 2025 Tuhan pos rohanami Tuhan sai homa mamasu-masu ruasmi Tuhan suak songoni mata Tuhan nang di bagasas darion hatam nang marsaringar Tuhan nunga hutang yuk kami hatam nunga ucakok kami mian mai Tuhan di bagasan sude ruas ni huriam Tuhan asa mananggal hon ima jolma naburuk jolma nalama alai gabi jolma ne baru ma Tuhan nasida parngolo nasida parange nasida Tuhan asa toktong Tuhan gabe halomoni roham akka sude sihiu toko Tuhan di Portibion. Atong Tuhan upasa tayo maminggu namion sian manogot nang di bagasas darion nang arian anon toktong pasatam itu o mama masumasu saluhut na pasu-pasu mahami tong dinamulak kami Tuhan duk sipul acara namion ibadah namion asa homa Tuhan mangalakka hon patujulo hon pardalanan ni sudi hami manopot bagas nami pada waka permaraan pos rohanami Tuhan para siroha pardenggan bahasa doho diami atong lambat do tarimas Tuhan ima muruk ni roham alani sesau masalut nai dosa nami Tuhan asa tung tamahami gabe habaoron ni pasu-pasum omatang yang nami Tuhan elek nami Tuhan nahu sombo kami marhiti-hiti gornya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang kami tuho. Amin. Marende hita lasta pasak ma pilihan napa dua hon.
maringan dia mengaso namaut tunda merohaki dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung aso nang doa dung tu Yesus ana dung
Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroni salu silehon lehon na dinggadok nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalu megawe uap na usus di julum. Pasu-pasu menjala ramo ti asa huparhasi yang hami pilihan nun. Patimbul kon harajamu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalamu tanda hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tuangon songon na di banua gicang, lehon matuhami, sadarion hanguluat siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didokpakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tuton tim. Amin. Orian itu hata mangulu mahita di hebaru nasian to di perbadia. Selamat hari Minggu madihita. Horas, horas, horas. Posa